Самоучитель чувашского языка. Урок шестой. Числа. Ноль, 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 пӗрре, один, пӗрре, один, иккӗ, два, иккӗ, два, виҫҫӗ, три, виҫҫӗ, три, тӑваттӑ, четыре, тӑваттӑ, четыре, пиллӗк, пять, пиллӗк, пять, улттӑ, шесть, улттӑ, шесть, ҫиччӗ, семь, ҫиччӗ, семь, саккӑр, восемь, саккӑр, восемь, тӑххӑр, девять, тӑххӑр, девять, вуннӑ, десять, вуннӑ, десять, вунпӗр, одиннадцать, вунпӗр, одиннадцать, вуниккӗ, двенадцать, вуниккӗ, двенадцать, вунвиҫҫӗ, тринадцать, вунвиҫҫӗ, тринадцать, вунтӑваттӑ, четырнадцать, вунтӑваттӑ, четырнадцать, вунпиллӗк, пятнадцать, вунпиллӗк, пятнадцать, вунулттӑ, шестнадцать, вунулттӑ, шестнадцать, вунҫиччӗ, семнадцать, вунҫиччӗ, семнадцать, вунсаккӑр, восемнадцать, вунсаккӑр, восемнадцать, вунтӑхӑр, девятнадцать, вунтӑххӑр, девятнадцать, ҫирӗм, двадцать, ҫирӗм, двадцать.